Ah, kudi miaba mikuabu ivu bamba kudi mfumu wa ditunga bua ni kabasumbi miaba eyi to, bualu kudi bualu kampanda budi budibu ne tshia kuenza. Kadi nusangana anu bena mpata, ah, bena kadia bikayi ukahanyisha ama kabakuenzeka bualu to. Pinya bua bana betu bakaba basumba mpangu badi kabayi balongoluesha mpangu, bashiya ne bisuku kamuyi nzubu, bamanya anku musoku bisomba anu nanku awu. Ah, kadi apu si mumue ne mu lubenga se mu lubenga bualu tshintu padi natshi dijinga padi yo tula makuteba mbua kuenza tshienzedi tshia ne ndi ntula makuta bua bualu kampanda bualu kansanga nanku mbimpe hadi usumba dimisha asa ibaka tshivua dijinga diebe dia kuenza atshi muaba uleji ne muaba wa kampanda kadi padi ule usumba ulekele mu tshisuku udi munanga tshintu atshi anyi wewe ne mbuji udi mua kuyisuika ku disele kuyisuika ku mutshi anyi tshintu mbimpe utshisuika mutshilama mutshitangile ne mesu kadi ki kutshisumba kutshilekela wewe kuya kuamba ne tshidi tshilue kudibuelela to. Kusomba ne muntu bu udi usomba ne muana mutekete anyi kusomba ne mukaji, bualu mukaji munanga matuku onso kumusengelela, kumulomba lusa, kumubomba, kumuimbila misambu, kumusenga, hein? Mbienza bu muana. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel. Le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide. Une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Kashila wa muchintuntu mema mukunanga wamengi bwabwa lugai kalonji wanyi wanwara wanye lwaji mufie kwantamba bukunza udi wakwenda nende mema mukunanga bulelele ni moyo wanyi kalonji we mwina udi muntu wanzambi umanye kubisamba byaba byenda kalonji bene bukalenga tatwembwa chituji numwetu waba mugende dyata bibamba lwakwanga tangwimba kwanyeyo eyi mudile mudile mumanya kuba kwanga kuchisasa kumpwila mamunyana sami wa bintu eba ya mwambuli nyanakolela zekola wanye wamwachimanga ni bandila waluwebu weudi wundakalanye ukasumbalesa ngendanga yanyayo eshaka wandaka janyi yasilelakala ingamba kalonji menene kanikani wamonsebelenga kalonji musembwa akanyundu bunene kalonji engantu wamilandu ebwinjimbu dimbo kafikishe bena muntu baya mwangu ali wakumiloni yaikikashilwa muchindundu mwabondo asente bakunza mataku babondo abontu kataya bayila kataya myanda bena kabwangwa abalengela bakushinta limino ulwabanyanga ingasuba yila kamana bibanza kalonji engwaku mayiminyika mene buli mayiminyika chili mumakwabo minyikamo aminyika mulende mayima kwabo aminyika moyo. Kudi bakaji basomba batuta bibobo batuta bishondo kwandamuna madimba wabo bakaji ba bishondo babakadi babanzi balima ba bishondo babakadi banemani. Jésus ne change pas. Jésus ne change pas, papa, ouais. Jésus ne change pas. Jésus, il est le même. Jésus, il est le même. Hey, mwena moye, Zambi andamina moyo ouais. Hey, mwena moye, Zambi wala moyo wakalonjo wakalonjo. Alini wani, wali mubidini uyanga yawo muchina tatu. Wamanya kudifente kulukujimija mubidi muchanana. Mubidi ngasera tusumbe, mafuta kulaba mu magazana asha mu mabyosi. Yesu abichanana yalino wa mama. Hey, lonjo wa muluka unyana kalunda jambini bangwa wangu alubweba. Hey, mutabe wa muluka mwanyitele jagwa mamyana. Kabuye chimbele muchabiri wa bikoro. Walonjo ayikumbenga bwa. Hey, bwalu bwaye. Alini wa mamu wanyo. Chala mwako mo histori jamba wa jamba. Chef du gouvernement wa orchestre wanye mushala nga mwamba nango. Histoire bagande. Wangwa ya iti ya wa tombe kubena nyanza. Baye wati toka bamba ni mbwebo kaso. Kadi wa wa mwamba ya bakangu mabanga tatu. Eza nyero wanyu bakangu mamanga bwa chimi munyi ngimbe muto. Banga batuta mukasumba lese bwe bangu nya reputation mwana wa muntu. Abani mbaye ujini sida abani mbaye mwanga tamu jabenda bobo kumututa bwa. Mushaanza kupotesha bale batoto kubabamba baba. Mie nikuya karibu nibonesha mambo ile banasema ku bantu. Baby God. On baby. Jésus ne change pas. Jésus, il est le même. Jésus, il est le même. Nishiseme mambo ya muntu, mushiseme mambo yangu. Mukutembea muku mambo. Oloja kalunda mukutembea muku mambo baba. Wao utapata mambo, uzala utapata mambo. Kukukweli kuku mambo, hata mubarafiki kuku mambo baba. We bandu wetu, wanza kushanje comportement yenu. Ya kweli mina mionyesha, mina miambia mushanje comportement. Au kintu, au mambo, danza kuisema. Mungu kani, ile unasemelele ile mambo. Mulumba wa mashini. Shibote. Shimini na shiba Kubantu bamoya. Fula bwambu mulumba. Mushichagula bya kusema. We munafanya bingine. Ni mukwemba tumba ama tumba wanyu. Ni wanende. Engineer anakugomea. Kalonzo kalunda na kutembea. Uyo mambo yako nenda na kufanyika baba wangu. Kile muntu yote ashirizala bana muzala kwa baba na mama. Hey moye tena mumone mananga yaye. Wakalonzo wanyi abaita kumbenga bwa waluga. Wa mulumbe we mundela muluma kwa kujamba. Hey mwanga ndoka bundi wanyi wakabe wanyambe wa waluga yo. Wakalonzo lelo tutufuluka mamwanyi. Amwene ndabulaga mwanga ndo akumilonda wanyi. Amwendo akalonzo akalunda. Nenda kabena banange. Mama mwene shimba wa mwajanta kasanshi. Yanda jakazemba jakatobuganyana. Yanda ndatika fuja njatabuzamu. Yanda diva jamulala jangulu wa chilundu. Akika ni kwambwa mwa kabasala muganda. Muganda wanyu wabina ntulu ngwabwanyu. Akika dwachaka wa majimba wanyu. Waba amashiba yeli yeni nganyi ngwela kaboko. Wa mungala wa mwasambi buye mwabagayo. Mama wanyu wa muluvula wa muchilembe. Hey mwamulumbe. Wakalonji mulala nzuku wangaya. Mama wanyu. Wasakidila bulelela mama bwalululwe. Ela ikalonji chilongo ache. Mujilwanyi ningwela chilongo chayo. Yanenda wasami wa bintu. Wanara mufika wantamba bagonzi. Olonji yane bamwaka yinyiniso. Wetu ngakamba ni mulunda tatu mutamba mwane. Baby bro ya mwabaka engineer tatu ni bango wa kwimba memba. Hey wanyile nyile. Wa mulumba wa meiwa wane. Shabanza mwadika yenga mwadi. Wakumambumbu mabo yena ngati kubonda ngehelela bubana. Wakumayi achongolela sambe. Wakumayi wanyele. Baby production mumbenga bwa bwaluka engineer wongakasoma kuimba kwanye. Epwidi bona ari mufika watamba bakonzi macho kuimba shati la mwaba. Wanyemo meme mwamba nengukeba nindo kukeba chanana mamu. Jésus ne change pas papa ouais. Jésus ne change pas. Jésus il est le même. Jésus il est le même. Hey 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 moye. Kalanda kalunda bali mungu mwenda nabo mwakwele bantu kwa mulwanyi. Kwa mwakwele ngambeni. Mwene ni tatu mwene. Mwene nyewo kayi usama bwana. Baya mwana usame. Mashaba yendwa mwana ndame shikama. Wali twanga tayi mashama mwene ndikaja kumbananga ni mashaba yendwa mwana. Waba mana kumwele masha swanga le mubanga jendele kulu. Mama lo katika tisama. Enende kubanga baya kayi mashene. Omusale mwikala ni sida. Yesu mwikala ni coronavirus mama. Webu afubele masheo. Nini sama ajani kwenda nashi. Imusa kwamba chini. Chela nganda kuna toba de banye nibange babyani. Yey kalonje. Wakalunda atemi mu mayende. Yana mashiba yele wanyi. Mashiba kitatu abwanga wakangende shamu bantu. Nashimba wa mwajanda kasashi. Mashiba yele wakitaba ngenda ni moyo mukatanga. Amila ibana benoko. Belekala mukala mwachamba amba mukali mwa. Ewu ndiba wasesa bali bamudila. Imbaya mukala unakungo kubinda. Baba ni mutu mutu. Nifale mutu yekala walunga. Ale wa mambo. Balwa zwani wanda mina kalonzwa kaloni. Wetile bichangwachi. Waba jingela tsunya atritwekisha munyu. Chena ngubenga tena ni bwali bwa kwambila bantu. Ilifale na develope ngomba ya mwenwe. Na tatu biya kukatanga. Balikilangu abenda tatu yakakwela mkwetu. Fumaji tunga uje fumumwa. Tatu bena mkwangulele right la manga na. Kalonji wate. Yeye mujilu wate mya. Wana kalunda wate. Kashela wa mtindo ai wate mya. Wate yo. Wate kalonji wa kalonji. Wate yo. Wate itawaka leo. Kalonji wa kalonji. Anawaka kalonji. Wate yeye kalonji wa kalonji. Commerçant munina kalonji. Yeye ku Dar es Salaam kalonji wa kalonji. Batu baya ku Tanzania kabena bakuyila to. Wate baya mulaka mwangu ani wani. Wa kumilonde. Bangwaje ngola mkanda wanya. Wabere badwa ngola shima kuma kwa shama. Awanyi mwena kalongo wa mtoto kalongo kola kalongo mpunta kwa. Kwa mala wabina Wetu au kuji baluba bonso batulonda bulaba bujima nudi kuchinsansa kukatanga ku ilebo nasha kumweka kundemba lusambu nutulonda bana betu bajikuloja kukabinda tunwela mioyi lelu nji kabiji kumunkamba ntumunu leja munkamba musangu kumpala musangu ibiji musangu mwisatu nyela meshi lelu musangu mwinai wamema kunuleja lak munkamba njimulwa bwa kusumbilanga na luhango anamuvu munu ambila bwani woke bachintu njiko bwa kukwambulisha lelu njimulwa bwa kusumbila ko kumwane tumukwa bu luhango kajanga afiki ngasanga ni ba chef bajakwila ba chef kutumie bajakwila anyi bafumba kabukulu hadi bandonde banchola wetu tangila mwabeo bantu bakabasumba mpango kacha wenze we wandongamo bantu bakabasumba mpango ya bunyi katika bena basato to ni ba autorité baji kuchinsansi ani kuji bamfumu bali kuchinsansi abo baji ni mpango mwabeo usala muntu sumba kumai toni kunjila kali kuibaka bwa bukolo kukosesha bisuku bwa bukolo pinyo halo muntu mkwabwani uruge benda ruhango bogu muhanyisha kinyondo kwa mane namo ni bashefu kutumie bakwetwanyi bora jibantu bakahana mpango bogimba manya to bora nusana kuji mpango ya bashefu migwabu ya bana betu ba musoko ani yabaka kwabu ani yabamasebe pinyo wonyao kachawaya kuji muyako kachawaya kuji muyaji mweze uli mweze ni bijimu 20 ni 30. Pinya hadi mona chola wenze emission, ah, ntundu hangu akako ku munkambako, ntundu hangu atatu kuntwako. Konso yo kandu vunenza suivi to. Ja fachi wangata bukalenga, chola wenze emission ala ku munkamba, kinyo bonse tutu etu hangu kuntwako. Ikala nu verifier mpangu yenu. Bwa kubenga jiyoyi. Ha? Enza ni muntu luhangu lwakacha ku 1970 lwakakwenda. Ukaombi ho muhimu bilekela. Lelo julu jika luhangu lwetu lujikuntu chola wetu tangila ba chef coutumier to. Hein? Mema ndi mu terrain, ndi mona malu aja hitakana. Français ya bunyi jimanye jita bunyi to. Twetu badi mu terrain ki ba bamanyi. Hein? Bande jampangu ya bantu ba bunyi bandi mumanya bantu nyikila nabo. Basumba mu musokoko. Kanya lusuma mu musokoko. Binyaji chilumu chilowo chora wamoni kwetwanyi. Wamoni no to. Fumu wetu. Wetu. Fumu tuvulije ku jina je ba nganyi. Dina dianyi ndi mutombo biosha mubena mulombo kumai kumunkamba. Chef mema ndi mulo lelo kumunkambe ko mulo kusumbilana luhangu nasha munuka mpango nuka nuihanisha mishinga mikolo tamanya mbwa chinyi to. Pango mibanda mushinga bilondeshele mukaji ditunga dianda dia. Ni mushindu di makuta pa biende bi. Ki mukaji bantu babu bato mishinga bilondeshele bienze bia mishinga ya bintu. Pinje twambilako. Bantu babunyi bajana bajira kaneni. Kumusoko baje bahanisha mpango misango ibili satu inayi. Mema ndo munga lwelo nsumba. Hanji nyama alaba mukwa bulohenda. Usumba ba mwenzele mikanda. Pinyeji ba tubilumbu tubangu kujuka mu byonso amu umvo bakatela ba chef kutimeno mbamanye bibienzeka. To basumbi bampangu bwalu baji balwa baji associer ni bana benzavi. Mwana akene mwakala mwene lupangu to. Lupangu lujini mfumo walu. Chidi ipenda udimu wakwikala wenda nansha ni mulele wenda wa bene lupangu walu. Ujulo enza commission yenda ni tujini lupangu mwa betu pana. Nango baji baji musango baye basumba. Kimbanji contacter ni mfumu kulo nenda bokubaleje ni mwabengwa kampanda mwa kansanga to. Nango ka chilumbu chilo bali bebeje mfumu. Akaji mfumu meme chelo manye bobwalo. Ni mfumu enje chilemanyi. Chilemanyi cha basumbi bwalo ka bene bebeje to. Toni batatu baba hanisha. Mwo ni batatu abusimba pangi pa bumomu mwebende baji ngline mu bobwana. Wami chakwenze chimpa tuenze tukala tuenze chimpa. Chakwenze chimpa chidi chigenda pa juulo tulo kudi mfumu. Ebeje bwana mukalenga nyimulonga bechintu kampanda. Mfumu haji mumenye chintu nakubikijira mwene chintu chenda. Hawalo munane ni chintu umone chintu haji chikusangisha mutwane mishinga usumba. Kimuli chintu chijana muva normal. Pinje baba ka basumba. Bakaji basumba. Mbasumba kaji chikolo palo bena mpangu ni bobo. Mbali mancha kwenzi ni babu baba hanyishi. Pinje baba betu baka basumba mpangu bajika bayibalongo lwe champangu bashani bisuku kamuyi nzubu bamanya anku musoko bisomba anu nangwa. Kaji apusi mwene mulubenga. Mulubenga bwalu chintu paji nachi dijin faji yoto makuteba mbwa kwenze chenzedi cha ninyi tula makutaba bwalu kampanda bwalu kansanga. Nankumbi pa haji usumba jimisha asa yibaka chivojijinga jebe ja kwenza achi mwaba uleji mwaba wa kampanda. Kati paji ule usumba ulekele muchisuku ujimunanga chintu achani. Wewe ni mbuji ujimo kuisuika kujisele kuyisuika kumuchani. Chintu mbimpo kuchisuika muchilama muchitangile ni meso. Kati kuchisumba kuchilekela wewe kuye kwa mimi mchichilo kujibwelela to. Fumuaji tunga fachi. Mumanye ni mungambe utuko kwa mumanye ni kujimampangu ntu kwa yekulo kibakisha enda. Yo mumanye ni kujimpangu bibangila mu kutatwenda bwa tatwenda ujini lupangu lujiguneko. Yependa mumanye amuni kujimpangu balola mu kuibaka. Wangambi ni kujimwabo mukwa bufubamba bwanyi babibaka uvu kuji bama bantu kabasumbi mwaba to. Yo president ngayendo mutu mabantu mbafima mwaba to bamene bantu ko basumbito. Kajibenza bibajibenda babwela mu midi mubabwena bajwendo balabo. Balibenda bapande kachikondo kyalo yini benda pia bwaka benza mujimu. Wewe ujimusumbe no ujimufana. Nini manyina pe. Bwalu dusumulwa yono mujimu. Bwalu mbamana kwa mene mwaba muntu kasumbito. Anyi muntu kapanyito. Na kuchila mancha ujimusumbe no ujimufana. Tukabali minete to muji. Bana betunji bateleja kujimyaba mikwabu ivubamba kunye mfumo wajitunga bwanyi kabasumbi myabeyi to bwaru kujibwaru kampanda bujibu nchakwenzi. Kani nusanga nandu bena mpata. Bena kajabikai ukahanyisha amaka kwenzeka bwaru to. Kibaka bema chitu munangu bona mu bintu bya chana chana na to. Hari muntu amanyi nsumbile luhango njimulomba malu 11 aba mfumu aba o bana ba mukatse o banganyi. Muntu yonso wete tshienda bua kuevite anyi bua kuehuka bilumbu, kuehuka maloji anu tunamba ne maloji maloji. Ki buloji mbobu abu. Hein? Nanga nanga kulekela dimanya. Nanga nanga kulekela français ya bungi. Non non même kwetu kudi désordre be. To. Kabiena nanku to. Kadi bana betu bakuabu bangebeja ni ku munkamba kutu miaba ya kudimisha anyi? Eyo miaba ya kudimisha idi koko padi muntu ukeba udi utula amu kudi mfumu. Bualu bamfumu kadi mbipaku bia miaba ya kudimisha ayi. Nanku padi bapetana ne mfumu bayaya badi bamuleja muaba kampanda bua kuenza development bua kudevelope ditunga. Mwenyi tshiena bua kueta ku luhangu lua $100 kabidi ku munkamba wetu. Luhangu ki muaba wa kudima to. Mpindieu bakadi bele tshianza mulu. Bele tshianza mulu. Mpindieu bua kudima meme musue kueta tshia anyi bua kueta ku makuta. Tshianana anyi eshe? Eyo kudi tshipapu tshidi bu mudiye mulomba bua ne mfumu wanyi ndi musue wanyi kupeta muaba bua meme kudimisha budimi. Ndi mua kukupesha muaba tshintu atshi ndiambuluisha dia ditunga. Tuetu bonso tudi tusankila muomu. Udi amupeta. Ndi bikuabu bia meme mama nsumba. Tshia usumba, wewe mule bua usumba, tshidi amu koku udi usumba. Atshi si ndiumvuangana. Mfumu ni notable ya ditunga basomba kupesha mu tshintu mu voie normale. Mpindieu wewe muenze bu mumpesha tshianana, tshinyi tshindi bua kuenza hadi bintu abi bikwata? Ndi bua kunuhesha yenu tshinyi? Udi mua kuambuluisha bena ditunga, sikra, kafe, luepu, bu mutu bienza pa tshibidilu. Mbibangile pa bankambu kambu kwa lelu to. Nenu tunuamba anu nanku, nkando ni mufuko wa mukela, ndoni wa sikra ni to, tuetu tuvutuke bajikuta, katuvutuke ba mukela anyi to. Udi wamba nanku ndipanga kimanya malu a bankambu to. Kwalu buka waji bankambu babanga babu babanga bwa makuta to. Babu babanga ni mukela, ni sabanga. Kibiti kubanga nayo. Okay. Wami woji chef Biosha? Chef Biosha. Jina dia mujiku anyi udi mwangata yeba? Jina dia jiku dia chifukidi. Udi mwalukila chef wa chef Biosha wa kumpala? Eyo, meme ndi Biosha mwinai. Moni mujano ba Biosha, ba Biosha. Amu Biosha. Bana betu bonso, kanu chini to. Miabe chidi koku ya usumba wenze bakantu ka kimpa. Njila baba longolola matuka abija mali mimpa jikoko. Njini bintu munda mwanye mu chenso kubihatula to. We mumbikila kukamwa tutuyikila mali mimpa. Umbushayi bowa, umbushayi kuzakala anyi kuchina. We mulo mubwimpa unaweza mali bonso mubwimpa. Kadi we mulo mububi, abi abi kano kwetangana to. Bwalu ndi bamanya bwani kwetu kusomba ni muntu buju usomba ni mwana mutegeta ani kusomba ni mukashi. Bwalu mukashi munanga matukonso kumusengelela, kumulomba lusa, kumubomba, kumuimbila misambu, kumusenga. Mbienza bu mwana. Kimuji kwetu. Nukabuvo chakuji cha nchinyi mwakulachi. Tubakula mu chagulu cha bainebelu. Twasekejela mfumu. Twasekejela mwana ni ngusekejela peba. Ngame ni zambi kali kumpala kwa mulombo chikunyimbi cheyemenu. Banka chimunyo ndo kuteme no feto ukora bobo mfatu bungi tukuchamu cha mchitanda. Tusangile chikondo chiko hapo. Twasekejela. Moye moye. Moye wanyu moye. Zambi wanyu moye wanyu. Moye wanyu nchilongo. Chilongo cha mushinga mugola. Moye wanyu mutamba byakuja. Wanyu mema mutamba na shepivwa. Aisha liba kwa bena banangu. Wanyu mema mutamba bivwa. Aisha liba kwa bena banangu. Ebe jai Marcela ngoyo alba. Anambila bwalu bwa moyo wanyu. Bwanga itagizala mwana wa bashani. Anambila bwa moyo wanyu. Janga bongo wakwa chaba mulombo. Ulela wakabuye nika janambila bwa moyo wanyu. Nasha kalonjo wakalonda fire mudilu. Anambila bwa moyo wanyu. Production mwana wa mwambo wanyu. Anambila bwa moyo wanyu. Kuti banga bantu balomba nzambi bwa moyo wanyu. Banga bantu babele pita banangu. Bantu balomba nzambi bwa moyo wanyu. Bakwabu babele pita banangu to. Zambia, Zambia. Zambia nyulama moyo wanyu. Zambia, Zambia. Zambia nyulama moyo wanyu. Wakasokolela bivwa chimu manyi. Njeni bantu bantu abikala bene lubombo. Kabayi bakumwambile ni mbene lubombo to. Somba ni mulisheba mutakusomba ni mwana lubombo. Kabwena ni bwanyu mema ngayanyu. Watete bantu bose wawakafuka kwa bulaba. Bulaba munyango ka Zambia. Ni moyo mubini lugino. Zambia, Zambia wanyi. Zambia iwunda mina moyo wanyu. Zambia alama moyo wanyu. Wala moyo abana banyu. Makubika Zambia lambo bashikishi. Wala wangitaba byanyuma weshi Zambi ya Marcela ngoyo alubamba Sendanyi wangitaba byanyuma Zambi akalonji watemi mutilo wakalunda Bayangulaka mwango wali wakumilonda wanyu Papa wanyu we. Zambi atakiza la papa kashala kasho. Yechizubu wakumilamba Baba Serge muye mwabagayi Zambia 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 akabongo wakashanika buyi Papa wanyu ula babana bebaba Zambia madongo ntongo abine nyanga Wachintu kabamba ni mbwebo kasonga. Aba bantu mbageza milombo wa moyo wanyu. Bafwa ntumbisha bafwa nyimba mema mbayo ambayo. Lelo bashala balishi banyu bebi watatu. Bandesha lubombwe Munda kujanga nyintenta. Kibaka ya bwakantu tamanga Bwakwenza kunyanga nomulwayi mu bantu bakobo Lelo bebi ndingele nzambi kalumbani ndingele nzambi chilongo Ndimuye kuchimo mukasumba lesi. Mvali manajera wangu mayani Nikalonji Serge wa mulamba. Bangenza examination general tatu. Baby chana bubedi abantu Kati mukanani byakulakula byache Bulaba ngwa milima Bantu kenza kana papa wanyu Yeyi moye Baby atutela bantu lukongwayi Ebu bulonda mbwanje mbonenga shamba Bwa muti mukane mota. Bulonda bwakuja nendongo mune. Chikola bana bantu nga wenda uta. Zambia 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 yitangila bana bebu. Kusomba ni muntu dilobechi Bana bamudinda kwatula iwalu bwebu. Utujila muntu makuta Bana bamugwabu kushala iwenda ukwama. Uva mutujila makuta mwenzela bimpawu Uva mufuchila nashanzo Yeye bamwatula mulifuchela Kiudiyeka kututa bwabu Kiudiyeka kushala kubantu. Kidi wakula bibi bwabu alu bwebu. Mewela pwe wamane kwejifirikila nashi. Zambia Zambi we. Zambi twasakidila mwabani abantu betu. Byanshe kungemesha bebi. Udi mubapasiteri udi.